semuanya. Iya. Nah. Kecik dulu dia. Kecik dulu, udah ngecik baru ya. Isi lagi. Karena kita nak ngepres tulang ya. Tidak, ngepres tulang. Nah, kita press. Tidak, tidak, tidak. Awas, kabur dulu. Tadi apa buka, buka kemarin? Buka. Iya. Kemarin dibuka. Tadi ya? Ya, tadi barusan. Iya, oke, bagus. Cepat, cepat. Astagfirullah, udah ini galak nah, tegak anak. Lurus. Mulai lurus kan? Iya. Mulai lurus kan? Kemarin masih belum lurus, belum lurus. Cuman ini masih belum ngelim dia. Ya? Masih muda. Masih muda. Iya, masih muda. Kemarin tu ratot ek. Kaki tu cak ini nah. Nah, cak itu. Eh, lemak nian begaruk. Hah? Lemak nian begaruk kata le. Lemak. Iya. Iya. Kasih dulu yang ini, Ustaz. Biar bagian, benar bagian. Ini udah nyoba udah ikut lagi. Ini masuk ibarat males nih. Susah nih. Urutan keberapa ini? Tiga. Ketiga ya, Dek Rio. Lemes ni, lemes ni, lemes. Nah, bagus itu ya. Ini kecik, memang dibuat kecik. Kecik, memang dibuat kecik. Kemarin tu agak sama. Ini kecik. Ini masih bengkak lagi deh. Memang harus. Memang dia harus bengkak. Harus bengkak. Kemarin kaki cak gajah. Malam ini kau pertama kali duduk di sini kan, Pak. Oh, ini dia memang sakitnya. Tapi semalaman deh aku. Ini besok mulai dak lagi. Agak bengkak ni, jelas galo ni, ya. Bengkak agak, agak biru, bengkak. Milu, menyuk, segala macam ada galo situ. Bengkak. Bengkak. Sekarang nak nangis dia. Mulai dak lagi. Baru tadi dia mata sakit. Mulai dak sakit lagi. Senahan. Kalau kemarin pertama kali, Weh. Kedua, dia tahan itu. Nah. Ada kena. Iya, duduk salah, salah, salah. Emang yo. Aku bisa ngomong ni karena aku ngerasainyo. Ngerasainyo. Berapa hari ini lepas, Kak? Hah? Berapa hari ini lepas? Satu hari. Enggak, lah hari seminggu. Ah, masuk 8 hari ya. Ya? Hari ya? Iya. Sekali je lah di sini. Hah? Iya, iya, iya. Lagi pas kita pembengkokan, tak kena. Lagi. Agak bisa lepas. Sudah kita lepas baru. Yang lepas sakit lagi dak? Sakit malam aja. Iya. Itu tebeli, supaya tak nyucuk. Yang pegang. Di rumah sakit ni, dioperasi. Operasi. Operasi, buat ini. Bongkar. Sudah? Hah? Aku ngomong tu dari umur 0 tahun sampai 7 tahun, dia jadi rajo. Anak ini. 7 tahun baru kedidik. Dia kan 14 tahun. Ini siapa? Hah? Siapa? Al-Quran itu. Tapi beda kamu. Tanya dong kiai. Beda Al-Quran dengan di apa, di dunia. Ya kan? Ya, makanya kita harus bisa kita. Aduh, ya pan, ya pan. Wah. Singau. Hah, singau. Mana singau? Beli singau besok. Besok beli singau. Ayo singau. Ini apa ini? Singau. Review game. Iya, review TV. SSS. Singau, oh, singau. Ini apa ini? Ini apa ini? Ini apa ini? Hiu, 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 hiu. Masuk dulu. Eh, berhenti main HP dulu. Berhenti main HP, Yan, dulu. Itu dia. Makan. Yang kencengnya langsung gue. Salwe. Betul.